Jotono pungkaham tini 11 Maret 2023 salo kaisa Messi singkamu sini joto white tapes na kobngan musu kompio gathering ngani bangwe teman ke tini BJP sung bijoy misil khaini pu sung borono Messi sojak nra oro applying ya nra bijoy misil ta khaini hunai Pia borok mani ya tini borok khainai tarmane kaijang nai tu sung borok ni bijoy misil dismiss khaini sung manai nai tongmo sung hai tini khairo huma yangke borok first step tini samang nai mani sino try ki mani second borok blogo thangnai ponchedo thangni borok tharo Amake boroni yak borok capture khainai nai Tripura sarkar rai sarkar sung tong honai sung sini actually sompinogor sung hake tongriya tuan ke sung oro sini MLA applying jak te applying with tongjak sini MDC sabnal sini logo sini mangnai unwang sing borono thangnai age sung normal ka tongkengya sung dagai ba step mananai jo to sini white tape sono kogo tini boro 11 tamani jara boro bijim sikhani sung borono kisa dom kirobui sikribu stop khai marna nanglai tang bunyaro bolai tungu kholai tungu sinoro kintu ngya mangsa phanu boro bono sono belai kan kom no ui tongka normal no ui tongka sung kora babi step mananai hambai jotono tibro matal long